Zdravo sarinenge, šukar alen ko mo nevo video. Avdive kera jekh nevo video so na kergjum normalno dži akana, adava i tano. Snimiv, tato. Abe, snimiv so. Šaj tu la? Snimiv posle. Posle snimiv, samo te završiv, posle. Abe, posle te snimiv samo, te snimiv posle. Ka pere pišmani. Posle. Ne, ne, posle, tata. Abe, ka pere pišmani, si ma nešto tuke. Cikno poklon. Soj mislinja akana, le, le. Snimi? Vol. Cikno poklon. Koja so, ko zna so akava? Za škola. Te dža ki škola. So akava? Zašto mu kale trikan? So akava, ko zna so la. Walmart. No! No! No, production familijo, dobingjam le. Akava i nešto neverovatno. Ašta, sunoli, sunoli, ej. Ajde, srekno. A, so da. Ajde, srekno. Akava i nešto neverovatno. Ajde, čao. Šaj li te uljav akana? Šaj li? E, akana, ne, ne, so desingja pe. Ikal, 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 ikal. Ikal, cili. Samo te snimil. Akava i nešto nemoguće. Noa Production familijo. O nevo PlayStation 5, ej. Akava i nešto neverovatno. Avdive ine ma ko plani te sniminav reakcija, nešto te, na džanav ni me momentalno so kerava lafi, ama odložina adava video, kera javer video skroz. Ajde te kera unboxing, mangava, but ine ma kefija so akava PlayStation, molingjum me dade, o Angel da džanela isto kozom molingjam me dade, hem ake dobingjam le konečno, em, na džanav momentalno so kerava, nane man jasno kaj inum te phene so dikhava. Ništo. Te kera unboxing. Niked na verujngjum deka. Ej, panda nikoj nane le. Znači nešto neverovatno, čače. Neko sasto mo dad, mi daj, me phrala. Nane so te vakera aver. Noa Production familijo, džaja direktno te kera unboxing. Ajde, ajde. Oja, idemo. Okej. Na džanav sar dikhela, dža dikh dali šukar dikhela, but i mange bitno akava video te ovel šukar, te dikhel šukar. Mislinava deka šaj te počmina te phrava le, počmingjum već te phrava le, pa ko agjaar da phrava akava da, te dikhen prvo. Okej, prvo ked phravena i kutija, sar so dikhena, dobinena akava parno. Em posle zena andre tani konzola. Te dikhav samo agjaar, izgleda ikali pe ili sar kerela pe. Mislinava, na. Zamislin perava len ko prvo video. Adava zakon ko. Okej. Mislinava deka akava ikali pe celo, ama na inum sigurno, ašti dikhav. Pharagjum, bravo. Perfekt. Okej. Sar so dikhena i kutija, na džanav dali sar dikhela. Asavki tani i andruni kutija. Em, akana, normalno, phravea. Ked phravea andre, akava phravea agjaar. Kera akava. Dobine akava. Prvo puti phrava tumencar, znači, akava. What the fuck? Akava i nešto prejako. Znači, dobinena andre prvo o najbolje džojstik, znači, so phenge akava deka tano budućnost tari konzola, odova i točno, te sikav tumenge samo džojstik sar i. Asavko i tano džojstik, akate ki kamera na džanav sar dikhela. Ake tumenge o džojstik taro PlayStation 5. Prvo osećaj interesno, pothuli ručka, pothulo sa, so džanav, pointeresno em, na džanav, interesno. Okej, ka mukav i ručka, posle ka dža pale te. Akate na džanav sar dikhela, momentalno muklum tele. Posle, te mukav akate bolje te dikhel o PlayStation 5 sar phrava. Agjaar da, ka mukav akate upral. E, agjaar. Panda na džanav ništo so kerava. Te phene suno dikhava, nane mange jasno ništo. Mange te čhivena akari? Ajde, ando. Te na mo phral i kamera popaše. Okej, mangava te dikhel šukar, sose but posebno video akava, verujnen. Ked phravena, dobinena akava. E, akana, akava, dikhlum ko nesave youtuberija deka ikeri o PlayStation. Ikeri o PlayStation ked mangela vertikalno te bešel em horizontalno. Akava, znači, te sikav tumenge ki kamera. Agjaar. Agjaar. Agjaar ličini krugo, hem akate čhivea PlayStation, hem mislinava akate džala sar šajka. Abe sa komplet, me ulum unboxeri. E, akana. A, normalno, bizo HDMI ništo na keraja, HDMI za PlayStation te dikhe. Iako tano PlayStation, na vakergjum isto, dela čak rezolucija so 8K, so neverovatno nešto. Znači, nešto but šukar. Akava i normalno o kabeli so uključinea le ki struja, džanena sar ličini, dujencar, sarine džanena. E, akana te dikha panda, e, akana isi amen akate lila. Akate te čitinen, koj kas interesini ked ka len PlayStation, poželinava sarinenge te len isto. Sose verujnen ma, but šužo osećaj. Hem, eke o kabeli tari ručka, dikhe bedžo, o kabeli javer than, nice. Znači, o kabeli tano skroz javer, nane više okova sar taro Samsung, nego javer, na džanava, akana me na haljova but taro kabeli, na džanav sar vikini pe. Hem, te dikha akana so avela, ikale akava. Hem normalno avela i konzola. Ajde, te dikha so desini pe akana. Zamislinen, perava la ko prvo video, zakon kola ka, ej. Te dikha, akava na džanav te ikala agjaar, darava. Ikala agjaar. Ajde, te dikha. Pa mislina, agjaar ikale, na džanav, sa isto tano. Na mangava te kera nešto šteta ko prvo video. E, ko prvo phavibe taro PlayStation, agjaar da. Na, phagnu mi ručka. Crde? Ajde. Akaja i konzola. E, akana sar so dikhena i konzola dobinena la sar akala. Akala jare, akana kola amen kaj te garava o jare. E, agjaar. Me na phenava lele, boga mi. Nova Production familija, spremna li inen te phrava zaedno akava čudo? Hem te dikha sar kerela buti, hem agjaar dalje. Ajde, dikha. Mislina deka dobro šukar bedžo. Akatar ili okotar te phrav, nema veze, ka phravim akatar, hem okotar, ma ka dikhem važno šukar. Agjaar, znači, dobinena asavki koja, hem i konzola tani akaja. Opa. O logo kotar tano. Akaja strana trebela te bešel, mislinava. Wow. Nešto čače but šukar. Na džanav sar dikhena nari. Slike ma bedžo. Ajde slika. Akava džala ko Instagram. Inače, pratinen ma ko Instagram, koj na pratini ma. Em, oe. Akava i tano PlayStation. Asavki konzola. Isi la sar tikne detalja, mislinava dikhlum ko youtuberja, samo treba te arakhav len kaj tane. E, mislinava deka agjaar tane, kotar, na džanav točno kaj tane, točno. A, bravo, okej. Nek tane. Oja, akatar, na dikhjon akana sari, ama našti sikavav tumenge točno. Na džanav akana sar dikhjola, znači, si sar tikne simbolija taro PlayStation, taro Sony, agjaar nešto. Na džanav dali dikhena tumen, ama važno sar tikne simbolija si akate, na džanav dali akaja strana ili okotar, samo te dikhav. Oja, na džanav sar dikhjola, pojma nane ma, ama mislinava deka šukar dikhjola sar simbolija tikne isi taro PlayStation, taro logija, em agjaar dalje. Oja. Nova Production familija. O nevo PlayStation 5. Akava i nešto neverovatno ko mo životo, sose na razmislingjum te ovel man akava megju najprva, sose normalno ked ine o PlayStation 4 na dobingjum le odma, na dobingjum prvo, akava i nešto neverovatno mange. Ništo, akana trebela te uključinav le, normalno te khelav, te dikhen sar i slika, ama našti kerava odova profesionalno, so facecam, sose na džanav panda, na džanav, na kergjum niked adava. Ka sniminav tumenge telefonea, tari televizija, te dikhen so prvo dobine hem agjaar dalje. Hem oja, akava ine unboxing taro PlayStation 5, samo te donen akate ma te pero. Te donen ručka. Osećaj tari ručka. Nešto i neverovatno. Znači, ručka tani agjaar nešto. Nešto wow, čače. Na džanav sar ka ovel. Ake mo phral da katar dikhela le. Lese da na neverovatno. Na džanav sar ka ovel ked ka uključine ručka, ama pretpostavinava deka ka ovel nešto neverovatno. Oja, mislinava deka sa kergjum taro unboxing so trebela. Akana džaja. Inače, razlika tani but bari taro PlayStation 4 em lestar, sose ov pobaro tano but taro PlayStation 4. Em oja, ništo, adava ine unboxing taro PlayStation 4, akana ka čhav tumenge tikne delija. Ked ka uključina le ki televizija, normalno. Dikhaja amen posle ked ka čhivav o tikne delija. Mukhav tumenge hari te dikhen sar ličini, agjaar ličini ko početak, hem ked phravea akana ka dikhen panda so desini pe. Hem ake anglal so dikhena, akava i sa. Odova i hari kratko video, ked ka ovel ma mogućnost te kera poprofesionalno, ka kera bolje. Adava i sa. Odova ine sa taro akava video, nadinava ma deka uživingen, akava ine PlayStation 5 unboxing, mo suno ulo realnost, verujnen ma. Adava, adava. Oven saste so dikhlen akava video, ako mangena panda asavke videa, normalno keren like, subscribe ko kanali, a amen normalno dikhaja amen ko naredno video. Ačhoven agjaar pozitivna, mangela tumen najviše, tumaro Noa Production. Ćao, dikhaja amen. Taro adava kalo dive, mo životo menime, mangava te džav anglal, a mo šero iranav palal, nešto adari mukljum, nešto me našalgjum, korkori man čhurikaja, kovilo me posavgjum.